Редакциябызга килгән сираттагы хат юлдары Стәрлебаш районы Стәрлебаш авылына юллана. Хөрмәтле ихлас күңелдән котлаудар тапшыруы. Һеҙҙең ярдәм менән ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙҙе матур ғүмер байрамы тыуған көнө менән ҡотлап китергә теләйбеҙ дип яҙа Зөлфиә Ирек ҡыҙы Бекташеваның яҡындары. Ҡәҙерле кешебеҙ йәмле яҙ айында тәбиғәттең иң матур мәлендә бөтә донъя уяна башлаған саҡта 1972 йылдың март айында Стәрлебаш районы Стәрлебаш авылында донъяға килә. Стәрлебаш урта мәктәбен тамамлағандан һуң йәш ҡыҙ Стәрлетамаҡ медицина училищеһына уҡырға инә. Уҡыу йортон уңышлы тамамлап, ҡулына диплом алғас, йәш белгес Стәрлебаш үҙәк дауаханаһында шәфҡәт туташы булып эш башлай. Хәҙер инде 30 йылдан ашыу һайлаған һөнәренә тоғро. Тормош иптәшем пациенттарҙы дарыу менән генә түгел, һүҙ менән дә дауалай. Мәктәп йылдарынан уҡ Зөлфиә Ирек ҡыҙы спорт менән дуҫ була. Төрлө ярыштарҙа ҡатнашып, призлы урындар яулай. Студент мәлендә республика йыйылма командаһына саҡыралар. Төрлө дистанцияларға йүгерә, саңғы ярыштарында әүҙем ҡатнаша. Рәсәй буйлап уҙғарылған ярыштарҙа ла алдынғылар рәтендә була, призлы урындар ҙа яулай. Эшләй башлағас та спортты ҡалдырмай ул. Республика, район ярыштарында ҡатнашып тора. Хеҙмәттәштәр араһында абруй, хөрмәт ҡаҙанған шәхес. Яңы эшкә килгән белгестәрҙе эшкә өйрәтеп, дуҫтарса мөғәлләмә булдыра. Зөлфиә менән 30 йылға яҡын татыу, матур ғүмер итеп, мөхәббәт емештәребеҙ ҡыҙыбыҙ Розалинаға, улыбыҙ Ильясҡа ғүмер бүләк иттек. Үҙелгебеҙҙе тәрбиәләп, оло тормош юлына сығарҙык. Ҡыҙыбыҙ Розалина әсәһенең юлын һайланы. Башҡорт дәүләт медицина университетын тамамлап, Дим районы дауаханаһында табип булып уңышлы ғына эшләп йөрөй. Ординатурала белемен камиллаштыра. Ильясыбыҙ Стәрлетамаҡ ҡалаһында политехника колледжында һөнәр үҙләштерә, буласаҡ электрик. Ҡәҙерле кешебеҙ өлгөлө тормош иптәше, хәстәрлекле әсәй, уның оло йөрәгендә беҙҙең өсөн генә түгел, туғандары, яҡындары өсөндә урын бар. Өлкән йәштәге әсәһен дә сабыйҙарҙы ҡараған кеүек тәрбиәләй. Һөйөклөбөҙ өй усағының йылыһын һаҡлаусы бер фәрештә төҫлө. Туғандарын, яҡындарын йылы һәм яҡты ҡарашы менән ҡаршы ала. Теленде йоторлоҡ бәлештәр бешереп, тәмле аштарын әҙерләп ҡуя. Әсәйебеҙ март айында тыуғанғалыр, уның күңелендә һәр саҡ яҙ ҡояшы. Бар донъяны йәмләп, нурлап, барыр юлыбыҙҙы яҡтыртыусы маяҡ булып йәшәй ул. Һәр кемгә ярҙам итергә әҙер. Ҡәҙерлебеҙ, берҙән-беребеҙ, беҙ һине ысын күңелдән 50 йәшлек күркәм юбилейың менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Аяҙ күк йөҙө, муйыл сәскәһеләй аҡ бәхеттәр, ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, ҡояштай оҙон ғүмер, сикһеҙ шатлыҡтар теләйбеҙ. Сабыр холҡлы, рәхмәтле, мәрхәмәтле, ярҙамсыл, ҡәҙерлеләрҙән дә ҡәҙерле кеше һин беҙҙең өсөн. Киләсәктә лә киң күңелле, асыҡ йөҙлө, оло йөрәкле булып ҡал. Сабыр, ябай, кешелекле, ҡылғандарың бары изгелек, борсолоуҙарың ҡалһын үткәндәрҙә, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Ал һин беҙҙән тәбрикләү һүҙен, ошо булһын бүләктәр. Тыныс, тигеҙ тормош, гел шат йәшәү, оҙон ғүмер беҙҙән теләктәр. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшегеҙ Ринат, улығыҙ Ильяс, ҡыҙығыҙ Розалина, Артур кейәүегеҙ Шәрәфетдиновтар. Хөрмәтле Зөлфиә Ирек ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың ихлас теләктәренә беҙҙең ижади төркөм дә ҡушыла. Алдағы көндәрегеҙҙә лә сәләмәтлек менән ғүмер итергә, яҡындарығыҙҙың ҡәҙер хөрмәтенә генә төрөнөп йәшәргә яҙһын. Улар һайлаған матур ерҙә фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Aşkına ғүмер ярһып үтәргә, без бит туғанбыҙ тормош көтәргә. Aşkına ғүмер көт һин саҡына, бәхетле булыр тормош хаҡына. Aşkına ғүмер yaşagan duszlar haqqına, aşkınıp ғүмер sayab o'tmayhin. İmanı bizi tashlab ketmayhin. İmanı bizi tashlab
Күңлем әле дәртле талпына. Йырларга туган халкыма. Aşkıma гомер ял ит сакына. Aldatып алсак йырдар хакына. Aşkına гомер тукта сакына. Бергә яшәгән туфлар хакына. Aşkına гомер саяут нәһи. Иманны бездә ташлап китмәһен. Иманны бездә taşlap gitmehen. Aşkına гомер тукта сакына. Бергә яшәгән туфлар хакына. Aşkına гомер саяут нәһи. Иманны бездә ташлап китмәһен. Иманны бездә taşlar